Chers amis de la foi, bienvenue dans cette vidéo de prière puissante dédiée à trouver la paix intérieure avant de dormir. La nuit est un moment privilégié pour se tourner vers Dieu, se recentrer sur sa présence et rechercher sa protection. Dans ce moment précieux de connexion spirituelle, nous allons explorer ensemble des psaumes puissants, chacun apportant un message de réconfort, d'espoir et de confiance en Dieu. Le psaume 4 nous invite à demander la paix intérieure, le psaume 23 à recevoir la bénédiction divine et le psaume 91 à implorer la protection de Dieu. Le psaume 121 est une supplication pour l'aide divine, tandis que le psaume 139 parle de paix et de confiance en Dieu. Enfin, le psaume 27 offre la confiance dans l'obscurité. Le psaume 46 nous encourage à chercher refuge en Dieu. Et le psaume 51 appelle à la purification et à la repentance. Que vous cherchiez la paix, la protection, la purification ou la confiance en Dieu, ces psaumes vous accompagneront sur votre chemin spirituel. Ensemble, nous trouverons refuge dans la grâce du Très-Haut, en contemplant la beauté de l'Éternel et en priant pour la sérénité avant de dormir. Préparez-vous à plonger dans la prière et la méditation, en laissant les paroles sacrées de ces psaumes vous apporter la paix et la tranquillité dont vous avez besoin pour une nuit paisible. N'oubliez pas de vous abonner, de partager cette vidéo avec vos proches et d'activer la cloche pour recevoir des notifications sur nos futures prières. Commençons notre voyage spirituel avec ces psaumes puissants. Que Dieu vous bénisse et que cette prière vous apporte réconfort et sérénité. Psaume 4. Demande de paix intérieure. Seigneur, lorsque je crie vers toi, réponds-moi. Toi, le Dieu de ma justice, dans la détresse tu me délivres. Aie pitié de moi et écoute ma prière. Fils des hommes, jusqu'à quand allez-vous outrager ma gloire? Jusqu'à quand aimerez-vous la vanité et chercherez-vous le mensonge? Sachez que l'Éternel s'est choisi un fidèle, il m'entend lorsque je crie vers lui. Tremblez et ne péchez point. Méditez dans votre cœur sur votre lit et restez en paix. Offrez des sacrifices de justice et mettez votre confiance en l'Éternel. Plusieurs disent, « Qui nous fera voir le bonheur ?» Fais lever sur nous la lumière de ta face, Seigneur. Tu mets dans mon cœur plus de joie que ceux qui sont comblés de richesses. Je me couche et je dors en paix, car toi seul, Seigneur, tu me donnes la sécurité. Prions, Seigneur, dans les moments de détresse, nous nous tournons vers toi. Nous te demandons de répondre à nos prières et de nous accorder la paix intérieure. Que ta justice et ta grâce nous enveloppent. Amen. Psaume 23. Demande de bénédiction divine. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Même quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Prions, Seigneur, tu es notre berger, et en toi nous trouvons tout ce dont nous avons besoin. Dirige-nous vers la paix et la tranquillité, comme des agneaux dans de verts pâturages. Accorde-nous le repos dans ta grâce. Amen. Psaume 91. Demande de protection divine. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur et de la peste dévastatrice. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Tu verras de tes yeux la rétribution des méchants. Prions. Seigneur, nous nous abritons sous ton aile protectrice. Tu es notre refuge et notre forteresse.
accorde-nous ta protection divine et que nous puissions reposer en toute confiance dans ton ombre. Amen. Psaume 121, demande de secours divin. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra pas que ton pied chancelle, celui qui te garde ne sommeille pas. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde, l'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. Il gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. Prions, Seigneur, nous levons nos yeux vers toi, source de tout secours. Que ton aide vienne à notre rencontre et que nous trouvions refuge en toi, le Créateur des cieux et de la terre. Amen. Psaume 139. Paix intérieure et confiance en Dieu, Seigneur, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève, tu discernes de loin ma pensée. Tu connais tous mes chemins. Même avant que la parole ne soit sur ma langue, tu la connais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. Une telle connaissance est trop merveilleuse pour moi. Où irai-je loin de ton esprit? Où fuirai-je loin de ta présence? Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couche au séjour des morts, tu y es aussi. Si je prends les ailes de l'aurore et que j'habite à l'extrémité de la mer, même là, ta main me guidera et ta droite me soutiendra. Prions, Seigneur, tu nous connais intimement, tu sondes nos cœurs et nos pensées. Accorde-nous la paix intérieure et la confiance en ta connaissance parfaite. Que nous puissions reposer en toi, sachant que tu nous comprends mieux que nous-mêmes. Amen. Psaume 27. Confiance en Dieu dans l'obscurité. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je peur? L'Éternel est le soutien de ma vie. Qui devrais-je redouter? Quand les méchants s'approchent de moi pour dévorer ma chair, ce sont eux, mes adversaires et mes ennemis, qui chancellent et tombent. Si une armée se campe contre moi, mon cœur ne tremblera pas. Si la guerre s'élève contre moi, je serai plein de confiance. Une chose que j'ai demandée à l'Éternel et que je cherche, c'est de demeurer dans la maison de l'Éternel tous les jours de ma vie, pour contempler la beauté de l'Éternel et pour chercher sa volonté dans son temple. Car il me cachera dans son tabernacle au jour du malheur. Il me dissimulera dans le secret de sa tente et m'élèvera sur un rocher. Ma tête sera élevée au-dessus de mes ennemis qui m'entourent, et je sacrifierai des sacrifices de joie dans sa tente. Je chanterai et je ferai de la musique à l'Éternel. Prions. Seigneur, tu es notre lumière et notre salut, notre soutien en tout temps. Dans l'obscurité de la nuit, accorde-nous la confiance en ta présence qui chasse toute crainte. Que nous puissions trouver refuge en toi, notre lumière éternelle. Amen. Psaume 46, refuge en Dieu. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours dans les détresses toujours présents. C'est pourquoi nous ne craignons rien, même si la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent au cœur des mers, même si les eaux mugissent et bouillonnent et que les montagnes tremblent à cause de leur tumulte. Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle, elle ne chancelle pas, Dieu la secourt dès l'aurore. Les nations s'agitent, les royaumes s'ébranlent. Il fait entendre sa voix et la terre se fond de frayeur. L'Éternel des armées est avec nous, le Dieu de Jacob est notre citadelle. Prions, Seigneur, tu es notre refuge inébranlable en toutes circonstances. Accorde-nous la paix et la sécurité, sachant que tu es notre abri sûr, que nous puissions toujours trouver en toi un secours, même au milieu des tempêtes de la vie. Amen. Psaume 51, purification et repentance. Ô Dieu, aie pitié de moi dans ta bonté, selon ta grande miséricorde, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché, car je reconnais mes transgressions et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu es juste dans ta sentence et irréprochable dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur, fais donc pénétrer la sagesse en moi. Purifie-moi avec l'hysope
et je serai pur. Lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Fais-moi entendre la joie et l'allégresse, et que les eaux que tu as brisées se réjouissent. Détourne ton regard de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. Prions. Seigneur, nous reconnaissons nos transgressions et implorons ta miséricorde. Accorde-nous la purification et la repentance, effaçant nos péchés comme une page blanche. Que ton amour et ta grâce nous inondent et que nous puissions avancer dans la foi renouvelée. Amen. Père céleste, nous venons devant ton trône de grâce avec humilité et foi, reconnaissant ta puissance et ta souveraineté. Tu es le Dieu qui délivre, qui guérit et qui protège. Aujourd'hui, Seigneur, nous proclamons ta parole dans nos vies, nos foyers, nos familles et nos finances. Que ta volonté parfaite s'accomplisse sur chaque personne qui écoute cette prière. Seigneur, ta parole nous rappelle dans Psaume 34, verset 19 que « Le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours ». Nous proclamons ta délivrance sur chaque situation difficile, sur chaque combat spirituel. Que toute chaîne d'oppression, toute forteresse de l'ennemi, toute attaque contre nos âmes soit brisée au nom de Jésus. Nous déclarons la liberté sur chaque personne sous l'emprise du péché, de l'addiction, de la peur et de l'anxiété. Tu as dit dans Ésaïe 54, verset 17, « Toute arme forgée contre toi sera sans effet, et toute langue qui s'élèvera en justice contre toi, tu la condamneras. » Nous proclamons aujourd'hui qu'aucune arme spirituelle ou physique, aucun plan de l'ennemi ne prévaudra contre nous. Que toute accusation mensongère, toute calomnie, toute forme d'attaque spirituelle s'effondre au nom puissant de Jésus. Nous invoquons ta puissance libératrice, Seigneur, et nous déclarons la délivrance dans les foyers, dans les familles et dans les vies. Que la lumière de ton Esprit Saint éclaire chaque zone d'obscurité. Nous proclamons la liberté des captifs, la libération des opprimés et la délivrance complète et totale au nom de Jésus-Christ. Seigneur, tu es notre guérisseur, comme ta parole nous l'affirme dans Ésaïe 53, verset 5. C'est par ces meurtrissures que nous sommes guéris. Nous réclamons cette promesse aujourd'hui pour chaque personne qui souffre de maladie, que ce soit dans leur corps, leur esprit ou leur âme. Nous déclarons ta guérison divine sur chaque organe, chaque cellule, chaque pensée. Que toute douleur, toute maladie et toute infirmité s'éloignent maintenant par la puissance de Jésus. Tu es celui qui guérit nos blessures, qui restaure notre être entier. Dans Psaume 103, verset 3, tu dis « Il pardonne toutes tes iniquités, il guérit toutes tes maladies. » Nous proclamons ta guérison sur les maladies chroniques, les afflictions mentales, les blessures émotionnelles. Que ta main puissante touche ceux qui sont malades et qu'ils soient entièrement restaurés par ta grâce. Nous croyons en ta capacité de rendre l'impossible possible, Seigneur. Nous parlons de vie et de santé sur chaque membre de nos familles. Que ta puissance surnaturelle de guérison coule sur nos foyers comme un fleuve vivifiant, redonnant vie à ce qui semblait perdu, renouvelant l'énergie de ceux qui sont fatigués et rétablissant ceux qui sont affligés. Seigneur, tu es notre refuge et notre protection. Dans Psaume 91, verset 4, tu dis « Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. » Nous nous plaçons sous la protection de tes ailes puissantes. Nous déclarons que nul mal ne nous atteindra, car tu es notre bouclier. Protège nos vies, nos familles, nos maisons et nos finances contre toute attaque visible et invisible. Nous déclarons, comme dans Psaume 121, verset 7, que « L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. » Que chaque esprit de destruction, chaque plan de l'ennemi contre nos vies soit détruit au nom de Jésus. Nous proclamons ta protection sur nos enfants, nos proches, nos maisons. Que tes anges campent autour de nous et nous défendent jour et nuit. Dans Ésaïe 41, verset 10, tu nous encourages. Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu.
Seigneur, nous ne vivrons pas dans la peur, car tu es notre défense. Nous ne tremblerons pas devant les épreuves, car tu es avec nous. Nous déclarons ta paix et ta sécurité sur nos vies. Garde-nous de tout accident, de tout danger et de toute embûche tendue par l'ennemi. Déclaration prophétique sur la vie de ceux qui écoutent. Je déclare dans le nom de Jésus que chaque personne qui écoute cette prière entre dans une nouvelle saison de paix, de joie et d'abondance. Que la faveur de Dieu repose sur eux, comme il est écrit dans Psaume 5, verset 12. Car tu bénis le juste, ô Éternel, tu l'entoures de ta grâce comme d'un bouclier. Je proclame la délivrance des fardeaux qui les accablent et des chaînes qui les lient. Qu'ils soient libérés de tout ce qui les retient captifs, que ce soit dans leurs pensées, dans leur esprit ou dans leurs relations. Que la puissance de Dieu les restaure entièrement. Seigneur, ta parole déclare dans Josué 24, verset 15, « Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. » Nous déclarons la bénédiction de Dieu sur chaque famille, chaque foyer représenté ici. Que la paix, l'amour et l'unité règnent dans les maisons. Que toute division, tout conflit et tout malentendu soient dissipés par ta paix. Nous proclamons la protection divine sur les foyers. Que les anges de l'Éternel campent autour de chaque demeure, gardant les familles de tout mal, comme tu le promets dans Psaume 34, verset 7. Père, tu es celui qui pourvoit à tous nos besoins. Ta parole dans Philippiens 4, verset 19 déclare « Et mon Dieu pourvoira à tous vos besoins selon sa richesse, avec gloire, en Jésus-Christ. » Nous proclamons que toute insuffisance, tout manque financier est comblé par ta provision divine. Nous déclarons une abondance financière sur la vie de chacun, que chaque source de revenus soit bénie, que toute malédiction de pauvreté soit brisée. Nous proclamons la prospérité dans les entreprises, les carrières et les finances personnelles. Que la sagesse divine conduise chaque personne dans la gestion de leurs ressources et que leur obéissance à ta parole les amène à vivre dans l'abondance. Père céleste, nous venons devant ton trône de grâce avec humilité et foi, reconnaissant ta puissance et ta souveraineté. Tu es le Dieu qui délivre, qui guérit et qui protège. Aujourd'hui, Seigneur, nous proclamons ta parole dans nos vies, nos foyers, nos familles et nos finances. Que ta volonté parfaite s'accomplisse sur chaque personne qui écoute cette prière. Seigneur, ta parole nous rappelle que le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Nous proclamons ta délivrance sur chaque situation difficile, sur chaque combat spirituel. Que toute chaîne d'oppression, toute forteresse de l'ennemi, toute attaque contre nos âmes soit brisée au nom de Jésus. Nous déclarons la liberté sur chaque personne sous l'emprise du péché, de l'addiction, de la peur et de l'anxiété. Tu as dit que toute arme forgée contre toi sera sans effet, et toute langue qui s'élèvera en justice contre toi, tu la condamneras. Nous proclamons aujourd'hui qu'aucune arme spirituelle ou physique, aucun plan de l'ennemi ne prévaudra contre nous. Que toute accusation mensongère, toute calomnie, toute forme d'attaque spirituelle s'effondre au nom puissant de Jésus. Nous invoquons ta puissance libératrice, Seigneur, et nous déclarons la délivrance dans les foyers, dans les familles et dans les vies. Que la lumière de ton Esprit Saint éclaire chaque zone d'obscurité. Nous proclamons la liberté des captifs, la libération des opprimés et la délivrance complète et totale au nom de Jésus-Christ. Seigneur, tu es notre guérisseur, comme ta parole nous l'affirme. C'est par ces meurtrissures que nous sommes guéris. Nous réclamons cette promesse aujourd'hui pour chaque personne qui souffre de maladie, que ce soit dans leur corps, leur esprit ou leur âme. Nous déclarons ta guérison divine sur chaque organe, chaque cellule, chaque pensée. Que toute douleur, toute maladie et toute infirmité s'éloignent maintenant par la puissance de Jésus. Tu es celui qui guérit nos blessures, qui restaure notre être entier. Dans ta parole, tu dis « Il pardonne toutes tes iniquités, il guérit toutes tes maladies ». Nous proclamons ta guérison sur les maladies chroniques, les afflictions mentales, les blessures émotionnelles. Que ta main puissante touche ceux qui sont malades et qu'ils soient entièrement restaurés par ta grâce.
Nous croyons en ta capacité de rendre l'impossible possible, Seigneur. Nous parlons de vie et de santé sur chaque membre de nos familles. Que ta puissance surnaturelle de guérison coule sur nos foyers comme un fleuve vivifiant, redonnant vie à ceux qui semblaient perdus, renouvelant l'énergie de ceux qui sont fatigués et rétablissant ceux qui sont affligés. Seigneur, tu es notre refuge et notre protection. Dans ta parole, tu dis, « Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. » Nous nous plaçons sous la protection de tes ailes puissantes. Nous déclarons que nul mal ne nous atteindra, car tu es notre bouclier. Protège nos vies, nos familles, nos maisons et nos finances contre toute attaque visible et invisible. Nous déclarons, comme dans ta parole, que l'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. Que chaque esprit de destruction, chaque plan de l'ennemi contre nos vies soit détruit au nom de Jésus. Nous proclamons ta protection sur nos enfants, nos proches, nos maisons. Seigneur, nous voulons également te présenter nos préoccupations personnelles, celles que nous portons dans nos cœurs. Nous savons que dans Philippiens 4, verset 6, tu nous exhortes à ne pas nous inquiéter de quoi que ce soit, mais à faire connaître nos besoins par des prières et des supplications avec des actions de grâce. Alors, nous venons devant toi avec nos fardeaux, nos soucis et nos défis quotidiens. Nous remettons entre tes mains chaque situation qui nous préoccupe, chaque épreuve que nous traversons, et nous croyons fermement que tu es capable de transformer nos larmes en joie, nos combats en victoire et nos faiblesses en force. Que ta paix, qui surpasse toute intelligence, garde nos cœurs et nos pensées en Jésus-Christ. Seigneur, nous proclamons également la sagesse sur chaque décision que nous prenons dans nos vies. Dans Jacques 1, verset 5, tu promets que si quelqu'un manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu, qui donne à tous libéralement et sans reproche. Nous te demandons, Seigneur, de nous accorder la sagesse nécessaire pour faire face aux défis de la vie. Que nous prenions des décisions éclairées et justes, fondées sur ta parole et guidées par ton esprit. Que ta sagesse nous éclaire dans nos choix professionnels, personnels et spirituels. Nous prions pour l'unité dans nos familles. Que chaque membre de notre famille soit touché par ton amour et ta grâce. Que la compréhension et la patience règnent dans nos relations et que nous soyons unis par le lien de la paix. Dans Colossiens 3, verset 14, tu nous dis de revêtir l'amour, qui est le lien de la perfection. Nous demandons que cet amour soit la fondation de nos interactions familiales. Que les malentendus, les rancœurs et les disputes soient dissipés et que nous puissions nous encourager mutuellement dans la foi. Seigneur, nous prions aussi pour nos communautés, que ta lumière brille dans nos quartiers, dans nos villes et dans nos pays. Nous demandons que ta paix, ta justice et ton amour soient répandus autour de nous. Que chaque personne soit touchée par ta bonté et que ceux qui ne te connaissent pas puissent découvrir ta vérité. Nous prions pour ceux qui souffrent, qui sont affligés ou qui vivent dans la douleur. Que nous soyons des instruments de ta paix et que nous puissions apporter l'espoir à ceux qui en ont besoin. Seigneur, en matière de finances, nous déclarons également que la prospérité vient de toi. Que chaque personne qui lutte financièrement soit visitée par ta grâce et ton abondance. Que des opportunités de travail se présentent, que des projets fructueux voient le jour et que ceux qui ont perdu espoir puissent retrouver la foi en ta provision. Dans Malachie 3, verset 10, tu nous invites à apporter toutes les dîmes à la maison du trésor, afin qu'il y ait de la nourriture dans ta maison. Nous nous engageons à honorer cette parole, à donner avec joie et à faire confiance à ta provision pour nos besoins. Seigneur, que notre confiance en toi grandisse chaque jour, que nous puissions marcher par la foi et non par la vue, sachant que tu es toujours à nos côtés. Dans Romains 8, verset 32, tu nous rappelles que si tu n'as pas épargné ton propre Fils, mais que tu l'as livré pour nous tous, combien ne nous donnera-t-il pas aussi toutes choses avec lui? Nous nous reposons sur cette promesse, Seigneur. Enfin, nous te remercions pour ta présence constante dans nos vies. Que chaque jour soit une occasion de glorifier ton nom, de témoigner de ta bonté et de vivre selon ta volonté. Que notre lumière brille devant les hommes,
afin qu'il voie nos bonnes œuvres et glorifie notre Père qui est dans les cieux. Seigneur, nous concluons cette prière en proclamant que nous sommes victorieux par le sang de l'agneau. Nous déclarons que nous avons l'autorité de marcher dans la victoire, de vivre dans la santé, de prospérer dans tous les domaines de nos vies et de jouir de la paix qui vient de toi. Que tout ce qui a été déclaré et prié aujourd'hui se manifeste selon ta volonté parfaite. Nous remettons tout entre tes mains avec foi, sachant que tu es fidèle pour accomplir ce que tu as promis. Au nom puissant de Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur, nous prions. Amen. Seigneur, alors que nous nous approchons de la fin de cette prière, nous voulons encore une fois affirmer notre confiance en toi. Nous savons que tu es un Dieu qui entend nos supplications, un Dieu qui répond à nos prières et un Dieu qui agit en notre faveur. Chaque promesse que tu as faite dans ta parole est un gage de ta fidélité envers nous. Que chacun de nous soit conscient de ta présence dans nos vies quotidiennes, qu'il soit renforcé dans sa foi et encouragé à persévérer dans la prière. Nous te remercions pour ta bonté infinie, pour ton amour inconditionnel et pour ta grâce qui nous accompagne chaque jour. Que nous puissions vivre en témoignant de ton amour et de ta miséricorde envers les autres. Que notre vie soit un reflet de ta lumière et que, par nos actions, d'autres puissent être attirés vers toi. Seigneur, nous prions pour un renouvellement spirituel dans nos cœurs. Que ton Saint-Esprit nous guide chaque jour, nous enseignant ta parole et nous aidant à marcher dans ta vérité. Accorde-nous la sagesse de faire tes choix et d'agir selon ta volonté. Que chaque décision que nous prenons soit éclairée par ton esprit et que nous puissions toujours rechercher ta gloire dans tout ce que nous faisons. Ensemble, nous élevons nos voix et nos cœurs pour prier comme tu nous as enseigné. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, au siècle des siècles. Amen.